Nyob zoo os Muaj Koob, ho peb hnub no ne koj ho ua dab tsi lawm xwb os? Yog koj tsis ua dab tsi no, hnub no wb rov qab mus ua wb cov lag luam no. Es yog li ntawd, hnub no koj puas mus dab tsi os? Nyob zoo mas npawg Muaj Koob, os hnub no kuv los kuj tsis mus dab tsi thiab, kuj nyob xwb. Muaj muaj kab mob ces mus tsis tau qhov twg, es kuv nyob tsev xwb os. Es yog li ntawd koj yuav kom wb mus no, wb ho yuav mus rau qhov twg mas? Vim rau qhov hais tias tam sim no uas nyob rau hauv nroog no ces kab mob loj dhau lawm ces tsis pom qab yuav mus qhov twg lawm npawg Tsis Muaj. Os li no na npawg na, kuv xav hais tias wb nyob hauv nroog no muaj muaj kab mob thiab ces wb mus rau yav toj siab thiab yav npab nauj zog. Hnub no wb mus puag pem uas lawv lub zos Roob Ntxhw no. Yog li ntawd, hnub no los kuj lig lawm thiab, ces tej zaum ntshe wb yuav mus tsis laib hnub no. Yog li ntawd, tag kis koj npaj wb mus puag pem lawv lub zos Roob Ntxhw na npawg. Ua los, ua li mas yog li ntawd na, yog mus ces mus xwb las. Tiam sis npawg, lawv lub zos Roob Ntxhw ntawd ces mus qhov no puag pem deb kawg li as, thiab kev phem kawg li, wb yuav ua li cas mus txog mas? Vim rau qhov deb heev lawm. Tab sis mas txawm li cas los kawg tau mas mam phaj nyas nyam mus xwb las npawg. Yog li ntawd ces uas koj npaj kom ntxov thiab nawb, tag kis wb mam li mus kom ntxov ntxov. Aw, ua li os npawg, yog li ntawd ces kuv tuaj ntsib koj li no xwb, tag kis wb mam li sib ntsib puag pem kev nawb. Yog li ntawd ces kuv ntsib koj li no xwb es kuv rov qab mus tsev lawm, kuv rov qab mus npaj thiab ho tsam tag kis ho mus tsis tau ntxov thiab ces ho tsis ntsib cov niam cov txiv lawv thiab os npawg. Yog li ntawd tag kis koj npaj kom ntxov nawb, wb rov qab mus sib ntsib puag pem qhov hnub ib wb sib ntsib na npawg, es kuv mus tsev lawm os. Aw, ua li os npawg Tsis Muaj, yog li ntawd mam mus koj nawb, tag kis wb mam li sib ntsib dua. Ov, npawg Tsis Muaj, koj twb tuaj lawm los? Ua cas koj tuaj lig luaj mas? Ov, thov txim os Muaj Koob, twb yog tag kis no ces sawv lig zog thiab poj niam wb ho tseem los npaj me ntsis tshais noj thiab ho tsis muaj leej twg zov me nyuam thiab ces thiaj li npaj tau lig zog lawm os. Tab sis mas tsis ua cas mas, tsam no los kuj tsis tau lig heev thiab ces koj twb tuaj tos kuv ntev lawm pob. Yog li ntawd ces wb mus os, wb mus ib tsam wb ho tsis ntsib cov niam cov txiv lawv thiab. Yog li ntawd ces wb mus. Aw, li ntawd mas kuv kuj tuaj tos ib pliag no lawm thiab os, tab sis mas tsis ua cas mas, muaj poj niam me nyuam ces muaj tej thaum ces yeej npaj tsis tau raws li siab xav thiab, tab sis mas tsis ua cas mas. Yog li ntawd ces mus, wb mus ib tsam tsis ntsib lawv os. Ua, nyob zoo os tub, koj lub npe hu li cas na, thiab koj nyob qhov twg tuaj? Koj hu li cas thiab xeem dab tsi? Nyob rau qhov twg tuaj me tub? Nyob zoo os yawm txiv, kuv nyob puag nram nroog tuaj, kuv lub npe hu ua Muaj Koob no. Es kuv tuaj saib nej lub zos thiab ho nqa tau ib tug tshuaj yoom heev tuaj qhia rau nej hais tias yog leej twg muaj mob muaj nkeeg no ces txhob ua siab deb, seb nej puas kam pab kuv yuav tus tshuaj yoom heev ntawm no no. Ua, muaj li los tub, yog li ntawd ces zoo kawg mas yog li na. Me tub, yog li ntawd koj tus tshuaj no ne ho yog tshuaj dab tsi xwb, thiab ho kho tau dab tsi thiab dab tsi mas? Ua cas koj ho hais tias yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg li no? Yog li ntawd yog tus tshuaj dab tsi os me tub? Tus yawm txiv, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj ntsuab xwb. Lawv muab, yog 37 yam tshuaj ntsuab muab nyoj ua ke thiaj li tau taub tshuaj ntawm no. Taub tshuaj no yog ib taub tshuaj uas nws zoo tshaj plaws hov. Taub tshuaj no yog tshuaj 500 xyoo os yawm txiv, thiab tsis tas li ntawd nws tseem mus kho tau peb tib neeg lub nruab nrog cev ntau ntau tsav ntau ntau yam kawg nkaus li os. Ua, muaj li los tub, yog li ntawd ces zoo kawg mas yog li ntawd na. Yog li ntawd nej lub tuam txhab ntawm no ho hu li cas thiab nyob rau qhov twg mas tub? Yawm txiv, nws yeej muaj li ntawd hos. Peb lub tuam txhab no yog, nws lub npe sau hais tias Tsuas En Qhuais los yog sau hais tias Ces Xis no yawm txiv. Yog ib lub tuam txhab uas nws tsim tau nyob rau sab Thaib teb os. Nws twb tsim tau yog 20 lub xyoo rau xyoo no lawm. Tsis tas li ntawd nws kuj muaj ib co tshuaj zoo zoo kawg nkaus li thiab. Nws tseem muaj tag nrho yog 4000 tawm cov khoom nyob hauv lub tuam txhab Ces Xis hauv no thiab. Ua, muaj li los me tub, yog li ntawd nej lub tuam txhab no xuaj ntau kuv pom ces me tub, cov tuam txhab lawv dag dag es xyov nws pom zoo tiag me tub. Yog li ntawd, neb tus tshuaj no ne nws kho tau dab tsi thiab dab tsi ntawm peb tib neeg lub nruab nrog cev mas, thiab nws ho muaj ntau tsav ntau yam tag npaum ntawd yog nws muaj dab tsi thiab dab tsi os me tub? Yawm txiv, nws yeej muaj li ntawd hos. Peb lub tuam txhab ntawm no nws muaj xws li peb tej taj laj thuaj pais peb sawv daws yuav yuav tom tej taj laj xwb. Khoom puas tsav puas yam ib yam li nej mus yuav tom tej taj laj nws kuj muaj tag nrho. Nws tseem muaj ib tug tshuaj yoom heev no zoo zoo kawg nkaus li thiab. Thiab tsis tag li ntawd tus tshuaj yoom heev ntawm no yog ib tug tshuaj uas nws mus keb tau thaj phib los yog keb tau xas khes mis hauv peb tib neeg lub nruab nrog cev thiab. Nws tseem kho tau ntau ntau tsav ntau ntau yam thiab hos yawm txiv. Ua, los me tub, yog li ntawd ces zoo kawg mas yog li ntawd na. Yog li ntawd tus tshuaj no ne nws ho mus kho tau peb tib neeg lub nruab nrog cev zoo npaum li cas thiab nws kho tau tsawg yam zoo mas me tub? Yawm txiv, hais txog ntawm tus tshuaj no nws yuav kho tau ntawm peb tib neeg lub nruab nrog cev ces nws mus kho tau tsib yam lag lag hauv peb tib neeg lub nruab nrog cev. Yam thib ib nws kho tau xws li siab, ntsws, plawv, po, raum, thiab tsis tag li ntawd nws tseem mus xab nuas peb tej roj ntsha, tej ntshav thiab tej roj ntsha kom nws rov qab khiav zoo li qub. Tus laus lawm los nws rov qab hluas tuaj, ho tus hluas los nws tsis txawj laus. Ho yawm txiv yog ib tug tshuaj ntsuab xwb zoo zoo kawg nkaus li. Kuv ntseeg tau hais tias yog koj tau siv tus tshuaj no lawm koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tus tshuaj yuav pom phoom rau koj heev hos. Ua los me tub, yog li ntawd ces kuj zoo heev li. Yawm txiv mas yog ib tug neeg uas muaj muaj mob lawm, thiab tsis tag li ntawd los yawm txiv yog ib tug neeg uas nws mob mob ntsws lawm me tub. Yawm txiv mob ntsws puag thaum yawm txiv muaj hnub nyoog yog 6 xyoo los lawm. Yog li ntawd koj tus tshuaj ntawm koj ne ho pab puas tau yawm txiv kom yawm txiv txhob mob mob ntsws mas me tub? Vim rau qhov txoj kev mob ntsws no laj ntoog yus tus mob dhau lawm na, ua rau yus hnoos thiab muaj hnoos qeev ntau ntau kawg nkaus li os me tub. Yog li ntawd koj tus tshuaj no pab puas tau os? Ua los zoo kawg nkaus li os tus yawm txiv, yog li koj na, yog li koj xwb koj txhob me siab nawb, tus tshuaj yoom heev ntawm no nws yuav pab tau koj. Kuv ntseeg tau hais tias yog koj haus tag lawm, nws yuav pab tau koj zoo heev li. Hais txog rau cov tib neeg uas mob ntsws xwb ces nws twb haus tus tshuaj no mus yeej zoo ntau ntau leej lawm os tus yawm txiv. Yog koj mob ntsws xwb, koj txhob ua siab deb, kav tsij los nrog kuv yuav tus tshuaj no coj mus haus, nws thiaj li yuav pab tau koj nawb. Yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus li hos. Kuv ntseeg tau hais tias yog koj yuav tus tshuaj no mus lawm, tus tshuaj no nws yuav muaj tsiaj ntxig rau koj heev li hos tus yawm txiv. Ua los me tub, yog li koj ces zoo kawg nkaus li os. Yog li ntawd ne, nej taub tshuaj no ne ho yog ib taub li cas xwb, thiab ho yus yuav nqis npe nrog nej ua ne ho yuav nqis li cas rau li cas os me tub? Li no nawb tus yawm txiv nawb, qhov ntawm koj ces nws yeej tsis nyuaj li os. Hais txog qhov koj yuav nqis npe los yog koj yuav nrog peb ua nyob rau hauv lub tuam txhab ces xis no nws yooj yooj yim xwb. Ib taub tshuaj ntawd nws tsuas yog cov taub me tsuas yog 1 xees tawm, ho yog cov taub loj no yog 1 lab tawm na. Tiam sis yog koj nqis npe nrog peb xab mas lawm ces koj tseem laib ntau ntau tsav ntau yam los ntawm txoj kev uas koj tau nyiaj thiab koj mus yuav cov khoom hauv peb lub tuam txhab no thiab hos. Ua me tub, yog li koj los, yog li koj ces kuj zoo kawg nkaus li. Yog li na, yog li ntawd yus nqis npe mus ne yus ho laib tsawg tus lab ha thiab yus ho tau tsawg taub tshuaj mas, thiab nws ho nqis peev ntau npaum li cas me tub? Tus yawm txiv, qhov ntawm koj ces nws yooj yooj yim xwb. Yog tias koj nqis npe mus lawm ces nws tsuas yog hais tias koj tau nqis yog 1 xees tawm thiab tsis tag li ntawd lawv tseem muab tau ib tug lab ha thiab ib taub tshuaj yoom heev me rau koj thiab ib ob phau khuj mws uas yog cov neeg xam les hauv peb lub tuam txhab no thiab ib phau yog uas cov xeem qhab tag nrho yog 4000 tawm lais kas los yog 4000 tawm yam nyob rau hauv thiab tsis tas li ntawd lawv tseem muab las vas rau koj txhua txhua as thiv thiab hos yawm txiv. Yog tias koj nkag mus kawm lawm no ces lawv kuj qhia tau cov lus zoo zoo rau peb coj los hloov pauv lub neej thiab. Ua los me tub, yog li koj ces zoo kawg nkaus li mas. Yog li na, yog li ntawd ne, ho yuav nqis pes tsawg tus lab ha thiaj li yuav tau nyiaj? Vim rau qhov kuv yog ib tug neeg muaj muaj mob thiab kuv kuj txom txom nyem thiab ces Kuv kuj xav pauv kuv tus kheej los ua lag luam kom kuv muaj nyiaj vim rau qhov tam sim no 2021 no peb cov tub hluas ntxhais hluas lawv tsis mus khwv noj khwv haus rau daim teb lawm, lawv mus khwv noj khwv haus rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum lub xov tooj xwb. Lawv tseem tau zoo tshaj thaum ub peb mus ua liaj ua teb lawm thiab. Yog li ntawd, kuv kuj xav pauv kuv tus kheej kom txhob tau ua liaj ua teb thiab tiag me tub. Yog li ntawd yuav nqis tsawg tus lab hav mas? Li no nawb yawm txiv nawb, qhov koj ces nws tsis nyuaj li, yooj yooj yim rau koj xwb. Hauv peb lub tuam txhab no nws yog muaj ib tug lab hav, peb tug lab hav thiab xya tus thiab 15 tug. Ib tug neeg no nws tsis pub dhau 15 tug lab hav los yog 15 lub npe na. Yog li ntawd koj ho yuav xav hais tias koj yuav nqis pes tsawg lub npe mas yawm txiv? Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv nqis 15 lub os. Tsuas yog tias koj nrhiav ib tug sab xis tug sab laug coj los tis kus kom nto qhab nees 3825 PV xwb ces lawv yuav cais nyiaj rau koj 1000 npaj na. Ub, los me tub, zoo npaum li koj ntag los? Yog li ntawd kuv mloog koj tham tag mas kuv xum cai heev nawb. Yog li koj ces koj nqa kuv phau ntawv no mus nqis kom tau 15 tug lab hav rau kuv na, es kuv nrog nej ua thiab, vim rau qhov kuv xav yuav koj ib taub tshuaj ntawm no coj los kho seb kuv ho puas zoo kuv tus mob thiab, vim rau qhov kuv mob tau ntev ntev no laj laj ntoog mob li os tub. Es kav tsij nqa coj mus nqis kom tau 15 tug lab hav rau kuv nawb. Ua li os yawm txiv, yog li ntawd ces ua koj tsaug nawb, uas koj tseem xav pom hais tias koj yuav hloov koj tus kheej kom los khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau saum lag luam los yog tias nyob rau saum huab saum cua no. Qhov no kuj yog ib qho uas zoo kawg rau koj lawm nawb. Yog li ntawd na, yog li ntawd koj txhob ua siab deb os, kuv mam li nqa koj cov nyiaj thiab nqa koj phau ntawv no mus nqis kom tau 15 tug lab hav rau koj nawb. Yog li ntawd kuv tuaj nrog koj tham li no xwb, kuv rov qab mus tsev lawm, yog muaj sij hawm no kuv mam li hu koj dua tom qab nawb. Yog li ntawd wb mam li mus sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm os. Yog li ntawd ces kuv kuj tuaj ntev lawm thiab es kuv mus tsev lawm os, mam li nyob koj nawb yawm txiv. Aw, ua li mas me tub, yog li ntawd muaj dab tsi no hu kuv nawb. Kuv tus npawb xov tooj yog 76701494 nawb. Zoo siab me tub tau ntsib koj uas koj tseem qhia tau txoj kev lag luam zoo zoo li no rau kuv thiab os. Yog li ntawd muaj dab tsi no hu tau rau kuv nawb, es kuv yuav hloov seb puas tau kuv txoj kev txom nyem, seb puas dhau kuv txoj kev txom nyem no nawb me tub. Yog li ntawd ces mam mus koj, muaj dab tsi wb mam li sib ntsib dua nawb. Yog li ntawd ces mam mus koj, mus no ces ob peb hnub rov qab tuaj saib yawm txiv dua me tub. Ub, npawg Muaj Koob, koj twb los lawm los? Koj mus nrhiav pom laib neeg li cas thiab? Thiab koj ho puas mus ntsib cov niam txiv laj mej pej xeem lawm thiab na? Yog kawg mas npawg Tsim Muaj, kuv twb los lawm os. Kuv kuj mus nrhiav laib ob peb leeg thiab mas, lawv kuj nkag siab txog txoj kev lag luam no kawg nkaus li thiab. Kuj zoo siab kawg, hnub no kuj muaj ib tug txiv ntxawm nws kuj muab tau ib co nyiaj rau kuv kom kuv los nqis 15 tug lab hav rau nws thiab. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab kawg li os npawg Tsim Muaj. Yog li ntawd ces Tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus tsev os. Ub los, zoo kawg nkaus li os npawg Muaj Koob. Yog li ntawd ces zoo kawg li mas, yog li na, yog li ntawd tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus tsev os. Tag kis wb yuav mus qhov twg los wb mam li mus na, yog li ntawd na. Yog ntawd ces wb mus tsev os.